Czy można nakręcić romantyczny melodramat w scenerii rewolucji bolszewickiej z trójkątem miłosnym i represjami ze strony komunistów? Można. Amerykanom się to udało filmem Doktor Żywago. 5 Oscarów i 5 Złotych Globów, zarobione ponad 200 milionów i jeszcze to wszystko w latach 60. Sporą popularność zyskała również ścieżka muzyczna filmu Doktor Żywago, skomponowana przez Maurice'a Jarre'a. Dzisiaj przypada rocznica urodzin tego francuskiego kompozytora w 1924 roku i od niego rozpoczynamy dzisiaj kalendarium muzyczne. Maurice Jarre był 6-krotnie nominowany do Oscara, statuetkę otrzymał 3-krotnie. 3-krotnie był też żonaty, a z jednego z tych związków zrodził się Jean-Michel Jarre, geniusz muzyki elektronicznej. Dzisiaj urodziny ma również jeden z najpopularniejszych wokalistów w Ameryce. Mało kto wie, że polskiego pochodzenia. Ciekawe, czy domyślają się Państwo, o kogo chodzi? Wokalista to Peter Cetera, który pochodzi z polsko-węgierskiej rodziny z Chicago, a urodził się 13 września w 1944. Matka koniecznie chciałaby został księdzem, ale nie wyszło. Tylko rok spędził w seminarium, a potem ukradła go muzyka. Jako chłopiec bardzo chciał grać na gitarze, ale rodzice kupili mu wstyd, czyli akordeon. Pomimo tego Peter Cetera postawił na swoim, sam kupił gitarę i zaczął grać w lokalnych zespołach. Jak twierdzi, już w wieku 18 lat zarabiał w nich więcej niż ojciec, który był tokarzem. Ale pewnie świat by nigdy o nim nie usłyszał, gdyby Peter Cetera nie postawił na dobrego konia i nie przystał do zespołu, który słynął ze wspaniałej sekcji instrumentów dętych i który poznaliśmy wkrótce pod nazwą Chicago. W zespole Chicago Peter Cetera grał na basie i śpiewał, ale nie był jedynym z wokalistów. Były tam już 2 barytony, ale to jego tenor wyróżniał się szczególnie i stał się natychmiast rozpoznawalny. Poza tym również komponował. Jego pierwszą kompozycją był ten oto utwór, który trafił na listy przebojów i do dzisiaj jest wizytówką zespołu Chicago. Wielka pasja zespołu Chicago trwała aż do ery disco w końcu lat 70. Wtedy to Peter Cetera zdecydował się na karierę solową i od razu z wielkim sukcesem, ale zanim do tego doszło, przepiękna ballada zespołu Chicago stała się światowym przebojem i z miejsca uczyniła go multimilionerem. A jeśli teraz mnie opuścisz, zabierzesz prawie całego mnie. Nie, kochanie, nie odchodź teraz, proszę. Bo jeśli teraz mnie opuścisz, zabierzesz mi całe me serce. Kochanie, proszę cię, nie odchodź.
Dziewczyno, chcę tylko, abyś została. Bo trudno byłoby znaleźć miłość jak nasza. Jak mogliśmy pozwolić jej wymknąć? Zaszliśmy za daleko, żeby wszystko zostawić. Nie możemy tego tak skończyć. Gdy nadejdzie jutro, oboje zaczniemy żałować tych rzeczy powiedzianych dzisiaj. Pomimo udanej i wielkiej kariery solowej, Peter Cetera, co niezwykłe dosyć, nie zerwał z zespołem Chicago. You know our love was meant to be. Nadal wspólnie koncertowali, nagrywali, ale to już on dyktował warunki, bo zrozumiano szybko, że jego głos jest gwarantem sukcesu. No i powstawały te kolejne przeboje, jak grzyby po deszczu. Dzisiaj Peter Cetera, mimo wieku, ciągle występuje od czasu do czasu ze swoim własnym zespołem Bad Daddies, ale bardziej prowadzi żywot playboya niż muzyka. Zawdzięczamy mu kilkadziesiąt przebojów, z których co najmniej sześć trafiło na szczyty amerykańskich i nie tylko list przebojów. Roku 1965. Yesterday, all my troubles seem so far away. W Stanach Zjednoczonych ukazuje się singiel Beatlesów pod tytułem Yesterday. A w 55 lat po tym wydarzeniu Billie Eilish wykonuje swój własny, mroczny jak ona sama, cover tej piosenki. Jeszcze wczoraj wszelkie me zmartwienia wydawały się tak odległe, a teraz wygląda na to, że rozgościły się na dobre. Och, wierzę we wczoraj. Nagle nie jestem w połowie tym człowiekiem, którym byłam. Jakiś cień nade mną zawisł. Och, wczoraj nadeszło nagle. Dlaczego ona musiała odejść? Nie wiem, nie chciała powiedzieć.
powiedziałam coś niepotrzebnego i teraz tęsknię do dnia wczorajszego. Rok 1979. Rodzi się belgijska wokalistka Heiko Ornatz, znana z zespołu Hooverphonic. To interesujący zespół i interesująca dziewczyna, niewinna buźka i ten jej głos, taki trochę z kosmosu, ufoludkowaty, taki...2019. Walkę z rakiem przełyku przegrywa i umiera Eddie Money, popularny amerykański wokalista z Brooklynu, urodzony 70 lat wcześniej w rodzinie irlandzkich katolików. Miał wiele przebojów, nie można o nim powiedzieć druga liga, a tak śpiewał w latach 80. I feel you with my appetite. With all the power you're releasing, it isn't safe to walk the city streets alone. Anticipations running through me. Let's find the key and turn this engine on. I can feel you breathe. I can feel your heartbeat faster. Love.